No tšau, osa 4 off-season ja alustame seda seekord Raassillast, kuhu oleme tulnud esmakordselt seda autot katsetama. Et me ei ole temaga veel meetritki sõitnud ja seadistasime vedrustuse niimoodi, panime enam-vähem kuidas, ütleme siis nii-öelda alguspunkti, et siis sealt on hea edasi minna. See on siis meie põhieesmärk, et millega me täna mängime kindlasti hästi palju, et saada võimalikult balansi heaks nagu et mul oleks hea sõita, hea feedback oleks ja nii edasi, et auto kõik toimiks, oleks kiire pidamine ja nii edasi. Et lähmegi hüppame kohe varsti autosse, paneme käima esimesed paar tiiru. Teeme lihtsalt, vaatame, kuidas ta käitub, mis ta teeb, et kohe veel ketsi ei hakka andma, et juhul kui midagi peaks mis iganes olema, et siis tuleb kohe välja, et teeme väikse nii-öelda shakedowni ja siis hakkame juba kangutama. Külge ei visanud, et lihtsalt sõitsingi, tunnetasin autot, keerasin rooli, vaatasin, et kõik oleks nii-öelda paigal, fixed, kinni ja siis, aga roolivõim hakkis kogu aeg nagu. Ma sain selle esimene ringil aru, boksis tegime väiksed muudatused, teisel ringil toimus täpselt samamoodi, et tal on ja tal ei ole, tal on ja siis hakib ja siis niisugune hästi imelik. Seal roolivõimu vooliku sees on üks väike tüüs, mis käib. Panime selle sinna sisse, mida ennem ei olnud. Ja siis läksin kolmandale, siis ma mõtlesingi, et proovin kohe siin kurvis, et mis ta teeb külge ees, aga siis jooksis rool täiesti lukku, täiesti kinni ja siis me sõitsime veits teelt välja. Midagi nagu hullu ei ole, lihtsalt siin natuke kosmeetiliselt seal splitterid asjad, aga proovime, et äkki kas pump või siis latt ise äkki on vigased, et just kui vaatame, et need rõhud ja asjad on kõik tegelikult olemas, et kui niisugune rooliga kiiremat liigutust teha, et siis ta jookseb kinni. Aga vahetame ära need lati ja pumpa, vaatame äkki sellest on nagu abi, et vaatasime ka, kuna see auto käis just enne siia tulekut käis silla regullis, siis ma palusin neil 2 mm lahku panna, aga kogemata võib-olla need ajasid sassi ja sild oli 2 mm kokku, ehk siis sealt juba tulenebki see, et nagu raskem on sõita. Ma ise seda nüüd ei tea, aga öeldi ka, et sellest hakkab ka see hakkimine pihta. Praegu me paneme veel rehvid alla, katsetame, vaatame, et nagu muud asjad oleksid okei. Ja sõidame selles mõttes natukene rahulikumalt, et full lockist full locki ja äkilisi liigutusi hetkel tegema ei hakka. Rool jookseb ikka kinni samamoodi nagu ennem, ma ei teagi. Meil on veel nagu lativahetus jäänud. Kas see meid aitab või on kuskil mingi muu mure, ma ei saagi praegu aru. Et jah, peame natuke mõtlema. Ma panin, nüüd tuli see talvepeetri tagavara latt läks külge. Et loodame, et see on parem. Peale lativahetust ma käisin korra proovimas, ma saan ära sõidetud.
aga siukene, ma lasen rooli lahti, ta jookseb ilusti, ta teeb täpselt seda nagu selles mõttes on okei, aga nii kui ma tahan nagu siukest agressiivset sõidustiili teha ja tahaks loopida teda järsku, siis see talle praegu ei meeldi. Tegelikult nagu kõrval on Lauri auto, millel on kõik on täpselt samamoodi, sama asukoht on pumbal, voolikud asjad on samad, on ju. Kõik on korraga tehtud, ma käisin Lauri autot proovimas, ideaalne. Praegu ei saagi aru, et pumpa on vahetatud, lait on vahetatud, seal on neid tüüse, seal on seda foljat on natuke kitsamaks tehtud, on ju. Nii nagu vanal autol tegime, et seal kõik toimis. Ei tea, mõtleme natukene veel, nuputame, miski raudselt on mingi kuradi lihtne loll viga. Selles mõttes nagu muu kõik, mis siin täna testisime ja see nagu pool kõik tõesti nagu ilusti toimetas, et tembid olid okeid, auto töötas, kõik see on nagu hea. Et see roolivõim, õnneks ta on niisugune lihtne loll asi, et noh, on küll tegelikult vähe asju, mis sa saad välja vahetada, et me praegu ei saa ainult aru, et mis teda nagu piirab, et ilmselt siin jah, aga peame natuke nuputama. No nii, oleme tagasi Raasilast, täna on meil käes 1. aprill, nüüd selle videoga natukene Mihkel teeb vangerdusi, sest et tegelikult meil on homme disaini reveal, aga teie jaoks oli see nüüd klipp varem. Mis me siis vahepeal tegime oli see, et pühapäeval me läksime siit Laitsest Raasilast minema, roolivõim ei töödanud, me pühapäeva õhtul Tallinnasse, esmaspäeva varahommikul läks auto kleepimisse, siis esmaspäeva õhtul tänud autodisainile, kes tegid ühe päevaga, ma palusin ka neilt hommikult, et kuna meil ajaline aeg pressib nii hullult peale, et kas oleks võimalik, siis kutid tegid ka seal pika päeva ja saime õhtul sealt tulime otse esmaspäeva õhtul Viljandisse. Jako terve teisipäeva siis putitas autot ja mis ta siis tegi, oli see, et ta vahetas meil roolivõimu pumba ära võimsama vastu. Et tegelikult see vana pump, mis meil oli, me kasutasime seda ka 36, seal toimus kõik väga hästi, aga kuidagi siin ta ei tea, mis see täpne põhjus siis seal lõpuks oli, et miks ta siin ei toiminud. Panime võimsama pumba ja nüüd me oleme siin tagasi, katsetame. Esimesed 2 piiru on tehtud ja rool töötab väga hästi ja praegu üleüldse auto töötab hästi, et nüüd me proovime sildasi hakata, õigemini vedrustusega hakata mängima. Et ma tundsin mõnes kohas, muidugi mul ei ole see võistlusrehv ei ole all, aga natukene tundsin klipist puudus. Ma olen Bestligiga rohkem tundnud varem, et ühesõnaga nüüd hakkame vedrustusega mängima ja mudima, et juhitavus ja kõik kuidagi juba siukene kodune tunnen, et on väga hea seal rooli taga. Praegu sõidavad siin mingid siin on nende seansside kaupa, et sõidavad natuke rinkat ja siis lähme uuesti sõidame drifti ja äkki vaatame, äkki saame mõne tandemiga tänada. Tooge tule kustutit juurde! Siia, lase, ruttu! Tooge tule kustutit! Oi, bля.
me ei saa ikka ilma tuleta, ma ei tea, mis kuradi jama on. See oli vist, ma arvan, täna päeva 6. ring. Kogu aeg samamoodi sõitnud, noh, ilmselt oli jälle see, või no, me arvame, et see on Antilääg lõi sumbas või sinna kuradi rehvi selle. Mingi paugu ja siis see läks põlema. Ma tundsin poole ringi peal, mingi imelik lõhn on sees nagu. Ja siis ma sõitsin edasi ja nüüd ma siin viimases kuris ma nägin peeglist, no ainult mis ma nägin oli leek. Ja tulin lihtsalt täie hooga, tulin siia boksi, aga salongi juba tekkis paks kuradi, no toss ja kõik asjad, vaata. Õnneks sain siia ja juba joosti tulekustutiga. See oli väga õnnetu, see oleks juba peaaegu, et ühesõnaga, kui ma oleks kuskil raja peal jäänud seisma, siis oleks kõik see jama maha põlenud. Aga noh, jah, ühesõnaga, ma ei tea, niigi hästi või? Eks nüüd tuleb mõelda plaan B, et tegelikult meil oli homme suur üritus, kus tuleb meedia ja toetajad ja tiim ja kõik tulevad, siis meil oli niisugune suur pidulik avaüritus planeeritud, kus me plaanisime siis teha nii-öelda hooaja avamise. Jah, aga see üritus jääb ära, et nüüd me peame väga kiiresti mingid lahendused leidma bodykitti osas, sest et no sellega me sinna ei lähe. Et ma ei teagi, mis saab vara öelda. Me peaks pasa ära küljest nokkima ja vaatama, mida vaja on ja mis puruks on. Et vähe tegelema sellega nagu vist. On ju? Sul oli ka seal survekas vist? Jah, on. Kinnitus ei alles. On olemas. Thanks. Oi. Seda huvitama. No ma ei tea jah, nende terlöntidega, mis saab. No need on sellised asjad ja mis bodykittiga saab. Kas tahad seda M2 oma pannes või? Aha. Vala tõli tulla või? Update bodykitti osas on siis selline, et me tulime nüüd Raassillast Jako juurde ja ma kirjutasin JTK Composite ehk siis Jarno, kes on see omanik. Saatsin talle pildi, kirjutasin, mis see seis on. Meil on tagapamper, bagass, vahepealne liis, külje laiendi ja siis see tagatiib, et kõik on läinud. Ja vana ütleb mulle, et no worries, täna on meil kolmapäev, reedeks on kõik uued asjad olemas ja paneb juba teele. Ehk siis ühesõnaga, mis me praegu hakkame tegema, me võtame kõik selle lahti, lahkame, mis see kahjustused on. Kaak juba tuleb siia, et kui siin on mingid juhtmed asjad, ühesõnaga tulevad siuksed pikemad päevad, ööd, aga alla ei anna. Nii et reedel saame bodykitti, paneme selle peale, teeme juhtmed, vaatame, mis seal veel on, et teeme kõik ilusti korda. Sõita oli selles mõttes väga hea ja niisugune hea kodune tunne oli juba väga kiiresti, et hästi sarnane tegelikult eelmise autoga. Et hakkame lahkama. Fucking shit. Mis on eesriide taga? Carbofaiba. Sa pead selle pulbriga rahu tegema. Muidu sa jätki saama seda kogu aeg. Järgmine kord, kui me mingi uue auto teeme sulle, siis laseme enne sõitu minekut siia lihtsalt ühe kustuti sisse tühjaks. See on nagu rahulikum. Tea, mis värk selle tulega on. Me ütlesime seda, eelmine aasta me lugesime kokku, oli 7 korda, kui läksid asjad põlema. On ju enda driftikas. No seal läks ref selles mõttes, see ei olnud hullu. Siis sais läks, on ju, ja siis ma käisin ju talvel käisin Norras või Rootsis käisin mootorsaaniga sõitmas. Ja mootorsaan läks põlema. Talvel, kui väljas oli -20. Vaatasin video. Või ei jõudnud autost välja tulla, kui sa olid juba kuradi lasid näkku mulle seda. Ei, see on hea, et sa nii kiiresti jõudsid. Aga no ma nägin kaugelt seda leeki, sa ikka lasid liiga pikalt. Lihtsalt oli see, et mul sai tühjaks ja esimene moment, kui see appi tuli, selle kustuti ei toiminud. Et siis oli see, et lihtsalt nagu ajas nagu ropendama närvi. Ja siis nagu karjud inimestele, tooge kustutit juurde ja siis lihtsalt... Kõik vaatavad sind nagu... Ma jooksen sinna kurdi sisse järgi. Peek karjub.
veekonteineris on, merekonteineris on, ma ütlesin, et ma ei tea, ma olen kohe kohal nagu, et ma ei tea, et lähen jooksen sinna poole siis või. ma annan sulle konteineri võitmed ka. Lähme siis jah. Oota, ma teen ukse lahti. Kurat, mul on autos ju nüüd. Kerest on nagu kahju. Paneelid ja see on nagu savi, vaata. no lükkame ära. Oota, aga kas me peseme ka või? no ma tahaks paneelid ja asjad ennem küljest ära võtta Ja siis pessu või? ja siis pessu jah. jah. Teeme talle strippi ikka. Ma võin seda paljaks enne, kui pessu lähed, ega sa niimoodi riietega ei lähe ju pesema. Eriti veel ära põled riietega. ei tikki. Ja nii, nüüd on mõni hetk möödas juhtunud. Võtsime siis kõik lahti, mis siin sai võtta. Radikas on nokk, ventikad, ühel on korpus, on veits sulanud. Tegelikult on nokk, aga me lihtsalt heaks juhuks võtame uued, paneme ühe varusse. Veepump on nokk, ka korpus on lihtsalt sealt õrnalt mingid jäljed peal, aga veevollad. AN16, et sellega on lihtsalt see teema, et meil ei ole Eestist neid saada. Soomest saaks kätte need ja ühesõnaga vaatame, siin osad inimesed liiguvad, et äkki me juba saame kas homme või reedel isegi võib kätte saada. Või siis tegelikult siin on üks variant veel, et Jako juba rääkis Hydroscandi kuttidega, et Hydroscand on see kõrvalmaja siin ja tegelikult neil on lahendus olemas siia. Kuna see kuum tegi selles mõttes nii palju halba, et kogu see bodykit kohati nagu sulas siia külge, siis kaameramees lasi meil siuh-sjauh lihkettaga lasi üle. Homme tuleb juba uus värv, lakkasjad, tõmmatakse siit kõik need nii-öelda need kahjustada saanud kohad üle. Ehk siis ühesõnaga kõige hullem ei ole, kui me algus arvasime, et kosmeetiline pool, natukene mõned jupid uued, siuh-sjauh värv peale ja tegelikult peaks ta juba siis enam-vähem olema, et muu selles mõttes, Kaak tuleb, teeb juhtmed ka, osad juhtmed ta juba lõikas läbi, et teeb uued juhtmed siia. Aknad, see aken sulas, tagumine aken sulas ära. Tegelikult seda saab kasutada, häda juhul, aga meil ei ole lihtsalt nii kiiresti, peame vaatama, kus me nii kiiresti saame siia taha saaks uue akna. Et see koht on siin sulanud, et ta selles mõttes oli küll siin peal, aga ta on kole lihtsalt. Jah, need on vist esmased siuksed praegu kahjud, et täna on meil kolmapäev, auto läheb välja esmaspäeval, nii et meil on siukene 4-5 päeva on veel aega kõpitseda ja homme kindlasti helistan autodisaini. Ma väga loodan, et neil on seda aega, ma tean, et tegelikult meil on ka selle hästi kiire, ma viimane kord, kui ma sealt tulin, siis ma nagu nendega rääkisin, et tööd on neil palju ja et äkki nad jõuavad meid esmaspäeva hommikul ette võtta ja siis selle ülejäänud osa nagu taastada kleepsudega, et muidu ma ei teagi, mis see plaan B selle kleepsuga on. Peab mingid leegid siia peale joonistama. Ja ennem me siin tegime testi ka, et see sama bodykit, mis meil on, Carbon Kevlar Tvaron, mis ta siukene õige nimetus on, et hästi süttiv materjal. Kaak võttis ennem ühe jupisid, andis natukene jaksi ja see läks kohe põlema. Jääb põlema, jah. Oota, ma toon fiibrit nüüd. Tavai. Too tavaline fiiber. Toon teile Fiiber Wolfi. See on vaps hea küttematerjal ju. Vaata, vaik põleb, riia ei põle. Vaik põleb ära. No see on räägitud, et driftis on suur vabadus, et ei ole asjad homologeeritud. Natuke liiga kergelt läheb põlema. Siis keegi midagi ei suva ei näe. Kui juba soe läheb kergemini, nii. Siis hakkab sulama täiegu täiesti. Siin peaks olema mingid tuld nagu süttimist vähendavad aineid sees. Vaat, siin on hea karvane koht. See on mis asi? See on Fiiber. See on tavaline, jah. Põleb ka hästi. Pole ka viga, jah? Minu auto peal. Veel parem. ei ole parem. Kustub ära. Kustub ära. Teine hakkas tilkuma lihtsalt. Päris ära ei kustu, aga hästi ta minna.
no tule saab alla teha sellega. No sama panin sirgest servast ta ju põlema. See nagu olli auto ei kustugi ära ju. Et nüüd paneme võrdluseks, meil on kapott karbonist. Toome siia või? Vähem põlema. Toome kapoti siia. Paneme sellega põlema. See on jumal okei. Selle panen kurdi müüki, saab kurdi pool auto raha tagasi juba. Selle tulen stuudiosse seina peale. Näiteks hea etalon. Ainult kanna 5 kilo üle. Praegu raha vaja edasti. Fiibriga, kuna meil 36 läks ka mõnel korral samamoodi rehvist, siis seal ei olnud midagi. See kummipuru, mis sinna oli kogunenud, see põles nagu maha. Ja oligi kõik, aga see on hästi süttiv. Et ühesõnaga toome natukene sumpsi, tegelikult ei ole suunatud nagu ratastele või midagi, noh ta on sinna allapoole suunatud, aga noh ilmselt ta lööb selle leegi, lööb laiali on ja siis rehv on ka kuum ja eks ta sealt vaikselt areneb, noh me arvame, et sellest ilmselt küll tõenäoliselt on ja Mihkel, mis sa arvad? Nii et ühesõnaga jah, tegemist jälle on. Homme meil, rajal me ju rääkisime, et homme meil on see üritus. Meil peaks olema jah. Tegelikult meil oli reviilüritus siis Avis peakontoris oli homme tehtud, kus olid siis kutsutud kõik meie toetajad, meedia, tiim ja nii edasi, et siukene suurem üritus oleks olnud tulemas ja pidulikum, aga kahjuks jääb see ära, et ei teagi, ju siis pidi nii minema. Või nagu kõikidele meeldib öelda, it is what it is. Aga ühesõnaga jah, algus tundus vaatepilt natukene hullem, aga me saame hakkama. Ja saame vajalikud jupid siin päeva 2 kohale ja paneme ta uuesti kokku ja Hispaaniasse. No nii, auto on meil nüüd kodus tagasi Tallinnas, auto on meil valmis ja mis me siis siin vahepeal tegime, et panime need uued põlenud nii-öelda keredetailid vahetasime välja. Sumba me tegime natuke pikemaks, me nüüd ei tea, kas see on see päris põhjus, miks tuli alguse sai, aga ta on kindlasti üks teguritest. Ja kuna meil oli kütuse tuulutus oli ka seal siukene koopas või ütleme seal lähedal, need kütuseaurud mängisid ka kindlasti ilmselt seal rolli, et kirjutas Soomest üks sõitja ja temal oli siukene lugu, et võttis tagastanga ära, siis ei läinud põlema, pani tagastanga ette ja siis tal oli tuulutus sama koha peal, siis läks ka põlema, et need kütuseaurud mängisid ka seal rolli. Et ühesõnaga tegime siukest lõpuviimistlust, mis veel jäid tegemata ja nüüd siis on käinud kleppimine jäänud. Ja siit ei olegi midagi, hakkasime juba bussi pakkima, tuleb meelde tuletada, pole ammu võistlustel käinud, et kõik asjad ikka, kõik vajalikud asjad saaksid kaasa. Homme hakkab siis Maero sõitma Hispaania poole ja meie lendame kolmapäeval järgi. Oleme tagasi autodisainis, nagu me eelnevalt rääkisime ka, siis mega suured tänud neile selles mõttes, et kohe kui see põleng juhtus, nii ma neile kirjutasin ja juba panid kleepsud trükki ja ütlesid, et teeme kohe esimesel võimalusel ära, et selles mõttes mängis lõpuks hästi välja, et kuna me täna pidi auto hakkama startima siis Hispaania poole, siis tõime hommikul auto siia. Suhteliselt kiiresti vist käis see, ma arvan siin 3-4 tunniga äkki, siis tehti siin see ülejäänud kleepimisosa, mis jupid välja vahetasime ja nüüd just ongi viimased toimingud ja valmis ta ongi, nii et ja siis Maero jõuab kohe siia, et trailer on juba siin, paneme otse peale ja hakkab siit otse Hispaaniasse minema. Vist äkki käib isegi Viljandist läbi, võtame varumootori kaasa, et tegelikult 36 mootor on meil seal, mis sinna jäi lihtsalt, et see oli, mõtlesime, et teeme talle siukse kiire hoolduse, aga paneme tehaks siuksegi bussi kaasa, siis on varumootor ka olemas. Nii et jaa, veel kord teeme siit varsti ilusad pildid ja veel kord suured tänud autodisainile, et väga kiirelt võeti vastu ja tehti uuesti korda auto. Siit lõpetame osa 3 ära ja pakime asjad peale ja siis meie juba näeme teiega Hispaanias. Tšau!